petit conseil, bâtard. N'oublie jamais qui tu es. Le monde ne l'oubliera pas. Porte cela comme une armure. Et on ne pourra jamais s'en servir pour te blesser. Mais par toi-même. Au bord de la falaise immense, quelques vagues se fracassent. Elles explosent et elles dansent sur des rochers de marbre et de glace. Alors que le vide l'appelle pour l'éternité, aller au-delà du ciel, de ces nuages et leurs pensées, traverser la brume, les lumières de la lune, les rayons du soleil et la voie lactée. Alors que s'allume l'horizon droit devant, son corps est une plume emportée par les vents, son âme une enclume forgée par les titans qui habitent les brumes, qui arrêtent le temps. Il contemple son corps, sa chair morte qui dort, balayée par les vagues et un courant si fort, au bord de la folie de perdre le nord. Même après la vie, âme hors de son corps, il regarde les astres qui dessinent l'aurore. Éternel, éphémère. Son esprit s'agenouille pour une dernière prière. Sous l'étoile du berger et sous la voie lactée, du haut de la falaise, il contemple la paix. Maintenant sa cervelle a repeint les rochers. Au bord de la falaise immense, quelques vagues le dévorent. S'esclaffe et puis danse autour de la dépouille qui reste de son corps. Et depuis ses entrailles, nous pouvons apercevoir les douleurs qu'il tenaille. De ce côté du miroir, voyez ces lumières qui partent se cacher. L'océan qui vomit les restes de son corps démembré en bas de la falaise immense.